rôffûgel. Oh, mar stêr ris sjen. Dêr, heech yn de loft. Oh, wat is er grut, net? Witst wol wa't dat is? Dat is in rôffûgel. Ik tink in hauk, in havik of in wikel, in falk. En hy sjocht ek wat, neffens my. Pak, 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 sjoch út, Pykje. Pak, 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 hy wol dy pakke. Pak, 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 myn pikebern is yn gefaar. Pak, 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 dieven, rovers, smoarge meunsters. Pak, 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 pak. Kekeltsje raast en ropt dat it in aard hat. Nee, ik rin al fuort. Ik sil my ferstopje. Pipet Pykje bang. Har mem docht it ek sa mâl. Dêr soest allinne al bang fan wurde. Ja, fuort, fanke, fuort, sjoch datst yn 'e hûs komst. As de fûgel wer fuort is, rint Keakeltsje nei omke Willem. Pak, Willem, hast dy yslike fûgel sjoen, dy rottert? Dy moardner. Dêr moatte we wat oan dwaan, oars pakt er myn pikebern. Keakelt Keakeltsje lilk. We moatte him pakke en opslute ear't er ús Pykje pakt. Dêr skrikt omke Willem fan. Wel, Keakeltsje, wy kinne net samar alles opslute, hè? Sa'n fûgel, dy. Wat seisto dêr? Mar Keakeltsje lit him net útprate. Dizze fûgel is gefaarlik, Willem. It is hy of wy. Hy wol myn pikeberntsje pakke. As omke Willem muoike Doet opsiket yn de tún, seit ek sy dat it sa net kin. Willem, no hat dy keakeltsje hjir west en se hat gelyk. Ja, dy rôffûgel pakt pykjes. Ja, wy moatte der wat oan dwaan. Omke Willem sjocht ris nei de loft. Der is neat te sjen. Hm, ja. Ja, Doet, as alles altyd sa ienfâldich wie. Ja. Ienfâldich, ienfâldich, wreed is it. Sa'n fûgel yn 'e tún, dat is in ramp. Ja, ja. Dat is hoe ienfâldich it is. Ja, mar. En dêr kin Willem it mar mei dwaan. Dêrom rint er mar efkes in blokje om. Nei de bosk. Ja, in oplossing. Dan moat it ek fuortendaliks fansels. Net dat ik it net slim fine soe dat der in pyk. Mar it sit net allegear sa maklik yninoar. Dêr bin ik wis fan. Ja. Sa praat er by himsels. Hy merkt net dat it al tsjuster wurdt. En de bosk is grut. Hoe soe dit fierder gean? Moarn mar wer sjen.